tekur til máls háttvirtur tíundi þingmaður Reykjavík Norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti. Þá erum aftur komin inn í efnislega umræðu fjárlögin sem ágætt. Mér langar að byrja á því aðeins að fjalla hallalaus fjárlög. Nú ættu ekki að vera neinum fréttir en það mikilvægt að vera með hallalaus fjárlög og áður en að við náðum hallalausum fjárlögum að þá hafði ég þann sið þegar einhver vakti athygli á því að það vantaði peninga einhverstaðar að spyrja á móti erum við til í að fá það lánað vegna þess að þegar það halli á ríkisfjármálunum að þá erum við í reynd að fá lánað hvað svo sem við eigum meira. Og oft er svarið já, stundum eigum við að fá það lánað eða til dæmis til að bjarga mannslífi þá eigum við að fá það lánað eða er góð fjárfesting þá getur verið gott að fá það lánað. En það spurningin sem maður á að spyrja sig þegar kemur að hallanum sem fjárlögum. Þegar kemur að fjárlögum sem í halla, fyrirgefið. Nú, síðan þegar fjárlögin eru hætt að vera með halla, að þá þarf maður að spyrja sig að tönnu, það er annars vegar, hvernig ætla maður að eiga við skuldinar sem eru búin að byggjast upp á síðkasti frá hrun í þessu tilfelli. Og hins vegar, hvernig maður hyggst nýta það svigrúm sem hefur myndast. Og þá reynir á skynsemi og forgangsröðun. Það er auðvitað mjög mikilvægt að borga niður skuldir. Sjálfur finnst mér mjög óþægilegt að ríki skuldi yfir höfuð. Ég átti mig á því að það er einhver leiti nauðsynlegt, en eða svo mér í það minnst að sagt. En mér samt mjög illa við það. Og við stöndum auðvitað ennþá frammi fyrir því að vaxtagreiðslur af skuldum ríkissjóðs eru ennþá þriðjungur útgjalda eða þriðji stærsti útgjaldaliður fjárlaga sem mjög vont og menn segja oft að það við erum að borga undabil eitt stykki Landspítala í vexti á hverju ári sem auðvitað er óhemju miklar upphæðir. Nú, að því sögðu að þá þegar svigrúm eins og þetta myndast einnig svigrúm til þess að forgangsraða við erum alltaf svigrúm til þess að forgangsraða en sú spurning stendur eftir. Minnihlutin hefur lagt fram sameiginlega tillögur að því hvernig sé þetta forgangsraða öðruvísi heldur meirihlutin. Mér langar aðeins að fjalla einnig það að þótt að vissulega við og ég taki þátt í því að bera fram þessa minnihluta tillögur og þætti mér ægilega vænt það í framtíðinni í daginn að þingstörf einkendust ekki svo mikið að meirihluta á móti minnihluta. Það staðan sem við búum við núna því miður allavega að verulegu leiti og ég efast að þessa 37 mínútur sem ég eftir nægi til þess að fara út í alla sálma hvað það varðar en fannst rétt að taka það fram mér þykir það leitt og ég vonaði í framtíðina þá verði umfjöllun og meðhöndlun á fjárlögum ekki jafn háð allavega þessum tilteknum pólitísku línum. Mér þykir mjög eðlilegt að flokkar hafi mjög misjafnar áherslur en mér þykir ekki eðlilegt að áherslunar myndist út frá einföldum minnihluta eða meirihluta. Það er að segja hvaða flokkar séu ríkisstjórn og hvaða flokkar séu ekki í ríkisstjórn. Ég meina það eru ákveðnir þættir í stefnu Framsóknarflokksins allavega ef maður hlustar á sem að þingmenn þeirra sem að í raun og veru eiga miklu meira sameiginlegt með til dæmis einstaka þingmönnum Vinstri grænna heldur en einstaka þingmönnum Sjálfstæðisflokksins. Það er eðlilegt. En það hins vegar undirstrikar það að það er ekki eða ætti ekki að vera í þingi sem virkaði eins og maður myndi halda að þing ætti að virka að línan skiptist milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Nú, eins og ég segi, ég hef ekki lausnin á þessu sem ég get flutt hér á 36 mínútum en það erum við að ræða fjárlög en þótti rétt að halda þessu til haga svona þegar framlíða stundir þegar við fyrirum að takast á þetta vandamál. Það eitt sem mér langar að nefna áður en ég held út í einstaka þætti einnig og það að mér finnst mjög mikilvægt að það sé hvati fyrir forstöðumenn ríkisstofnana að skila afgangi. Í það minnsta að halda sig við fjárlög. Og það kemur alltaf upp þetta karp það hver ber ábyrgð því og jú, það er síðan ráðherra sem ber ábyrgð því, síðan er það forstöðumenn stofnana sem ber ábyrgð gagnvart honum og svo framvis og einhvern veginn samt endur við alltaf á því að vera með fjáraukalög sem eru til þess að bæta upp fyrir það að eitthvað var ekki samkvæmt planinu sem hefði alveg getað verið samkvæmt planinu. Auðvitað eru til svona
væntanlega eru til einhver hvatakerfi einföld og frumstæð innan stjórnsýslunar eins og þeim falla að skamma menn. En mér þætti mjög væntum ef einn tiltekinn ósiður yrði aflagður og hann er sá að gera ráð fyrir því að ef stofnun standi við sitt gagnvart fjárlögum þá sé ekki ástæða til þess að auka fjármagn þegar það koma nýjar þarfir eða nýjar þarfir komið ljós eða þá jafnvel að skera niður hjá viðkomandi stofnun eða ekki öllu skera niður heldur draga úr fjárveitingum til tiltekinnar stofnunar á þeim forsendum. Mér þykir það ekki sjálfsagt og mér þykir svo orðræða svolítið þvælast fyrir því að koma á einhverju almennilegu hvatakerfi. Menn þess að stofnun sem stendur við sitt gagnvart fjárlögum á að njóta þess. Mér þykir það í grundvallaratriðum nauðsynlegt ef slíkt hvatakerfi á að vera virt. Af því sögðum, þá þegar ég hérna aðeins út í nokkur efnisatriði. Örorkubætur og ellilífeyrir er það sem að mér þykir hvað mikilvægast að nefna fyrst. Þetta er sá hópur samfélagsins sem að ég sé hvað oftast að verði fyrir óréttlæti á hálfu kerfisins. Það er ekki bara upphæðinar, þótt að séu það líka, á mínu mati, heldur einnig hvernig fyrirkomulagið er. Kerfið er afskaplega flókið og spurningar sem að maður hefði haldið að væru einfalda reynast flóknar, svörin jafnir flóknari, og af þessu leiðir að réttarvarsla verður erfiðari. Sérilagi fyrir fólk sem er á mjög lágum bótum, eða er með mjög lágar tekjur, öllu heldur, frá ríkinu, örorkubætur eða öllu lífeyri eða hvað eina, sem hefur þá líka ekki mikið svigrúm eða tækifæri til þess að ráða sér lögfræðin sem getur farið út í kerfið af fullum þunga og fundið út hvert sé hið rétta fyrir tiltekin skjólstæðing. Þannig að réttar staða ellilífeyrisþega og þeirra sem er á örorku er afskapla slæm. Hreinlega vegna þess að kerfið er það flókið. Það er stundum sagt að kerfið sé svo flókið að enginn skilja það nema einn maður og sá maður segist ekki skilja það heldur til fulls. Allavega ekki viss um það sem að kemur ekkert óvart. Þetta er mjög flókið. Að því sögðu þá eru hlutir sem að við vitum að við getum gert eða ættum að vita að við getum gert. Og þar þykir mér persónulega mikilvægast fyrirbæri sem heitir tekjutenging. Almennt þykir mér tekjutengingar óráðlegar. Ég skil hvert markmiðið er með þeim. Það er það að ef einhver nýtur sem örorkubóta því líkt, en er samt sem ára að vinna, að þá tekur fólk því sem vísbendingu eða jafnvel sönnum þess að viðkomandi sé raunverulega vinnu fær og hafi ekkert með þessar bætur að gera. Gott og vel, ég skil lógikina. En hún er afskaplega slæm fyrir örorkubóta þega vegna þess að mjög margir öryrkjar geta gert eitthvað, þeir geta unnið við eitthvað, en þeir búa alltaf við það að hafa úr litlu að velja í skamman tíma í einu og vera afskaplega viðkomið fyrir öllum skakkaföllum. Hvort sem það er fyrirtæki sem er vinna hjá sem að sæti skakkaföllum eða einhverju öðru í þeirra eigin lífi, jafnvel einhverju tengt því að þeir séu á örorkubótum yfir höfuð. Þannig að sá hópur er alltaf veikur fyrir. Öryrkjar eru alltaf veikir fyrir. Jafnvel ef þeir finna eitthvað eitt og eitt starf sem þeir geta synda einhverju leiti í einhver tíma dagsins, yfir einhver tímabil dagsins eða í einhver tíma ársins eða eitthvað því líkt. Þess vegna finnst mér alveg eðlilegt að örorkubóta þegar njóti samt sem áður tekna sem þeir þó geta aflað sér inn. Ég þekki alveg persónulega fólk sem er á örorku, er almennt ekki vinnufært en getur ráðið við einstaka verkefni. Er kannski með ákveðna andlega burði sem að gera þeim ókleift að fungera vel í nákvæmum kringustæðum en eru kannski með ofboðslega góð á tiltöknu sviði. Og mér þykir mjög leiðilegt að svona fólk geti ekki notið þá hæfileika sem það hefur sér til atvinnu. Jafnvel að það er bara einhverju takmörkuðu magni. Og þetta fólk þarf að passa sig á því að vinna ekki, passa sig á því að fá ekki tekjur vegna þess að þá er ég refsað fyrir það. Og aftur ég skil lógikana, ég bara er ekki sammála því að hún sé ráðleg. Nú þegar kemur að tekjutengingu ellilífeyris, að þá vill svo skemmtilega til að jafnvel hæstvirtur fjármálaráðherra reyndist sammála því að tekjutengingin ætti að fara í það minnsta fyrir kosningar, nánar tiltekið í bréfi sem er dagsett 20. apríl 2013 og er með vinsemd frá Bjarna Benediktssyni, formanni Sjálfstæðisflokksins, núverandi hæstvirts fjármálaráðherra. Ég er algjörlega sammála, tekjutenging á ellilífeyri er
eitthvað sem allir ætti að geta sammælst að sé bara röng. Nú bara röng. Ellilífeyrisþegar hafa unnið fyrir sínum lífeyri. Það ekki ölmusa. Þannig að mér finnst það bara illa gert að tekjutengja ellilífeyri. Ég ósammála rökfræðinni þegar kemur að örorkubótum. En ég skil að það ekki endilega illhugur á bak við það. Ég bara efnislega ósammála því að það sé skynsamlegt. Nú, þá alveg þess virði að rifja upp það sem við vorum hérna nýlega að rífastum og það var að örorkubætur og ellilífeyris yrði afturvirkur til 1. maí. Eitthvað sem að mér finnst mjög sjálfsagt að styðja sérilega vegna þess að við þingmenn hér á hinu háalþingi nýlega nutum þeirra ákvörunar kjararáðs að fá afturvirkar launahækkanir. Eitthvað sem að auðvitað mjög þægilegt sérilega fyrir jól en mér finnst leiðilegt að sjá öryrkja og ellilífeyrisþega alltaf vera eftir á. Það alltaf eitthvað við þennan hóp sem gera verkum að hann við það hvernig við förum með þennan hóp sem gerir það verkum að hann skilur eftir. Mér finnst það afskaplega leiðinlegt og þá síðast en ekki síst vil ég nefna það í sambandi við öryrkja og ellilífeyrisþega að þegar menn koma hingað og tala það að svo og svo mikið gott hafi verið gert við þá upp á síðkastið og kenna síðan síðustu ríkisstjórn það að hafa gert svo og svo mikla hræðilega hluti að þá þykir mér alveg þess virði að minna fólk á 120 milljarða króna halla á fjárlögum sem var til staðar. Það skiptir máli, virðulegi forseti. Og stundum þegar háttvirtir þingmenn koma hingað og byrja að skamma síðustu ríkisstjórn, vinstri stjórnina, fyrir það að hafa þurft bölvandi að draga úr allskynsgreiðslum til öryrkja og ellilífeyrisþega, að þá þykir mér að bara hreinlega ekkert sérstaklega heiðarlegt, virðulegi forseti. Við búum ekki við sömu aðstæður gagnvart fjárlögum í dag og við gerðum árið 2009. Þetta er staðreynd. Þetta er töluleg staðreynd. 5 ára barn myndi skilja þetta, virðulegi forseti. Þannig að ég get ekki tekið því sem neinu öðru heldur en vísvitandi hugsunarleysi útúrsnúningi þegar fólk lætur eins og það sé ykkur þeim hægt að bera saman aðstæðuna núna og þær voru 2009. Það er fráleitt. Það er algjörlega úti á túni og fólk ætti ekki að niðurlega sjálft sig og hið há alþingi með því að láta eins og það sé ykkur þeim ekki algjörlega úti á túni. Því það er það. Ekki nóg það, en ég ætla að láta staðar numið, hvað var þetta, yngöngu til þess að koma að fleiri atriðum. Í tillögu minnihlutans þá er lagt til að fangelsismálastofnun fái 80 milljónir í viðbót til þess að í raun og veru geta haldið áfram að halda upp í einhvers konar fangelsiskerfi sem að þannig séð virkar. En vandi fangelsismálakerfisins og að mínum mati sérilega í Litla-Hrauns er sá að viðvarandi krafa aðhald, svo kallað, þar að segja niðurskurð á síðustu ár hefur gert það að verkum að starfsemin á Litla-Hrauni er í stuttum máli í mólum. Og það gengur ekki. Þetta er ekki málaflokkur sem fólki finnst gaman endilega að styðja og það er ekki svona pólitískt heitt að styðja þetta, en þetta er eitthvað sem að þarf einfaldlega að vera í lagi. Þetta er eitt af þeim þáttum í samfélaginu sem verða bara að vera í lagi. Og ef það kostar eitthvað meira, heldur nokkuð fyrst þægilegt, þá verður bara að hafa það. Þetta er ekki valkvæmur málaflokkur, frekar en margur annar. Og þá vil ég halda því til haga að ætlunin með þessari tillögu er það að 50 milljónir séu eyrnamerkta Litla-Hrauni þar sem þar eru sérstaklega slæmar aðstæður til staðar, eiginlega sama hvað er tekið fyrir, hvort sem það er húsnæðið eða mönnun eða hvað eina. Það er þannig að til dæmis á seinasta ári að samkvæmt mínum heimildum að þá þurfti 170 daga, 170 sinnum að fella niður úrræði eins og útivist og atvinnu og þvíum líkt til þess að sinna einfaldri mönnum vegna sem það náðust ekki að það voru ekki peningar til þess að manna þegar manna stöður gæslunar þegar það voru forföll. Þetta veldur auknu álagi sem veldur auknu forföllum sem aftur veldur auknu álagi. Og það sem hefur sennilega haldið Litla-Hrauni til svona gangandi þannig séð er góður starfsandi en auðvitað getum við ekki ætlast til þess að reka fangelsiskerfi á góð vilja starfsmanna. Við þurfum að umbuna fólki fyrir erfiða vinnu. Þetta er erfið vinna. Þetta er vinna þar sem að starfsmenn komast í tæri við aðstæður sem að þegar er engan veginn þjálfað til þess að meðhöndla. Og svo langar mig að leggja sérstaklega áherslu á það að þessi orðræða kemur frá fangavörðum, hún kemur frá föngum, hún kemur frá fyrir fangelsis stjóra
kemur frá fangelsismálastjóra, það er sama hvar maður lítur, hvert maður tala við í fangelsismálkerfinu, allir eru sammála um þetta, þetta eru staðreyndir og við þurfum að laga þetta og við getum ekki látið eins og þetta, þetta sé ekki nógu pólitískt skemmtileg málefni til þess að hafa þetta í lagi, þetta þarf að vera í lagi. Sér í lagi ef við ætlum að stuðlað einhverjum sem heitir betrun. Það eru betrunarúrræði í kerfinu til staðar, eins og menntun og atvinna. Þetta er ekki sterk úrræði og maður myndi vilja hafa þau, en þau eru til staðar. En þegar fjársveltið er eins og það er, að þá duga þessi úrræði ekki til sinna tilætlaðara áhrif. Og það er síðan fyrir utan það auðvitað að maður myndi vilja fara út í miklu meiri betrunarstefnu burt sér frá fjármagni, en allt tal um betrun er bara einhver fjarlægur draumur á meðan aðstæður eru eins og þær eru. En það verður að laga þetta fyrst, það verður að laga fjármagnsvandamálið. Og meðan ég man, Hólmsheiði, hinn ultimate afsökun sem að er oft notuð hvenær sem að kvarta undan einhverju í fangelsismálkerfinu, Hólmsheiði mun ekki leysa þetta vandamál. Hólmsheiði mun ekki gera það verkum að Litla-Hraun einhvern veginn lægist, að húsnæði einhvern veginn lægist eða mönnunin verða eitthvað auðveldari, alls ekki. Þó má ekki gleyma því að það er stór gott starf sem oft hefur fengist fram í fangelsismálkerfinu og fullt af fólki sem starfar þar á skilið mjög mikið hrós fyrir það að standa vel að verki, en aftur, ef fjármagn er ekki til staðar, að þá fer mikið af slíkum góðum hlutum til spillis, vel meintum, jákvæðum hlutum sem að við ættum að nýta til fulls. Nú, annað sem ég vil fara inn á í tillögu minni hlutans er fjármagn til umboðsmanns Alþingis. En við leggjum til að fjárveitingar til umboðsmanns Alþingis verði hækkaðar 15 miljónir. Meirihlutinn lagði til að fjárveitingar til umboðsmanns Alþingis yrðu lækkaðar 13 miljónir. Nú er það þannig að umboðsmaður Alþingis hefur farið í sitt eigið húsnæði sem Alþingi á og hættur að leigja. Og leigan var 13 miljónir á sínum tíma. Og þá gert ráð fyrir því að það sé bara ókeypis að vera í húsnæði yfir höfuð. En auðvitað er það ekkert ókeypis. Það er ýmis rekstur sem fylgir því að vera í húsnæði. Og það er ýmislegt sem umboðsmaður Alþingis hefur þurft að gera. Og það er enn þann dag í dag ekki komið aðgengi fyrir fatla, sem að mínu mati er algjörlega fráleitt. Þetta er ein helsta eftirlitsstofnun, stofnunin sem við höfum á landinu, að mínu mati í það minnsta, heyrir beint undir Alþingi og sinnir því verkefni að hafa eftirlit með framkvæmdarvaldinu og sinna kvörtunum borgaranna og það er ekki aðgengi fyrir fatla. Og þú ætla menn að skera niður. Mikið að fráleitt verður við forseti. Og það eru fleiri framkvæmdir sem eftir að gera þar og það er öryggisgæsla, það er matur, það eru viðgerðir, það eru fasteignagjöld, það er alls konar hlutir sem að umboðsmaður þarf að standa undir. Þannig að þetta er ekki það einfalt að 13 milljónir hafi dottið niður af himnum ofan fyrir umboðsmann Alþingis sem hann geti nýtt í það sem að hann vill nota féð sem eru gagnvart Alþingi á fleiri en einum vettvangi. Að Alþingi þarf að ákveða hvert hlutverk umboðsmanns eigi að vera. Og ef það á að vera frumkvæðisathuganir, sem ég legg til að sé algjörlega sjálfsagðar, og hafi reynst mjög mikilvægar, svo mér að vera ekki sagt, að það verður við að fjármagna þennan lið eins og umboðsmaður Alþingis telur nauðsynan til þess að sinna þessum frumkvæðisathugunum með sóma. Og talan sem hann hefur nefnt eru 15 miljónir. Þess vegna leggjum við til að þetta fjárútlátin verði hækkuð til umboðsmanns Alþingis 15 miljónir til þess að hann geti sinnt sínu störfum með sem mestum sóma. Það þarf svo sem ekki að rekja í löngu máli hverslags traust umboðsmaður Alþingis nýtur. Það er mjög mikið traust. Hann sinnir mjög mörgum kvörtunum borgaranna, hann hefur einnig frumkvæðisathuganir og eins og var í hérna hinu margum talaða lekamáli að þá reyndist hans vinna algjörlega ómetanleg við það að koma að í þeirri umræðu. Og það læðist að manni sá grunur að þegar Alþingi og ríkisstjórn eru svo ofboðslega samofin að það ríki ákveð áhugaleysi gagnvart að hafa þetta embætti að fullum krafti. Ég segi það bara eins og er og ég er alveg viss það hlýtur á móka einhvern, en ég vísa því beinlinis til föðurhúsana vegna þess að samband Alþingis og ríkisstjórnarnar er ekki eðlilegt. Það er ekki eðlilegt hvernig ríkisstjórnin stjórnar meirihluta Alþingis.
hvernig ríkisstjórnin raunverulega stjórna landinu umfram það sem að alþingi á að gera. Þetta samband mjög óeðlilegt, ég fer ekki ofan að því. Ég mun ekki fara ofan að því fyrir í fyrsta lagi þegar, þegar ráðherrar eru hættir að vera líka þingmenn. Ég þykir að mjög óeðlilegt samband og þess vegna þykir mér algjörlega eðlilegt að skjóta fram grun sem þeim sem ég var að henda hér fram. Umboðsmaður Alþingis hefur notað það fé sem hann hefur fengið af ábyrgð og það ekki í lagi mínu mati að þessi stofnun þurfi að þola fjársvelti þegar hún sjálf segir mjög skýrt að til þess að sinna þessum frumkvæðisathugunum sem sómi sér að með álag að þurfa hann ekki fjármagn. Já, tíminn líður rarar en maður heldur eins og venjulega. Þá vil ég fjalla aðeins heilbrigðiskerfið og fagna því að háttvirtur þingmaður Guðlaugur Þór Þórðarson ætli hér í andsvar við mig. Nú sjáum við í fréttum og við vitum það að Íslendingar upp til hópa í dag trúa því ekki lengur að við njótum fyrsta flokks heilbrigðiskerfið. Það er mikið ákall á það að laga það og það hefur verið lengi fjárskortur sem mun sjálfsagt taka eitthvað tíma en líka einfallega meira fjármagn til þess að laga. Ef þjóðin er spurð forgangsröðun skattfés, þá skiptir ekki máli hver aldurinn er, hvaða kynnað er eða í hvaða flokki fólk er, heilbrigðiskerfið í fyrsta sæti hjá íslensku þjóðinni þegar kemur að nýtingu skattfé og eðlilega. Ef það væri bara einn tilgangur ríkis, ég ekki að stinga upp á því að svo sé, en ef svo væri, þá væri það sennilega heilbrigðiskerfið. En í það minnsta er þegar ef maður spyr forgangsröðun skattfés, þá kemur heilbrigðiskerfið upp og niðurstaðan er mjög afgerandi og yfirþyrmandi og við eigum að taka markaðunni. Við höfum ekki að stjórna fjárlögum eftir skoðanakönnunum en niðurstaðan er algjörlega afgerandi, hún er algjörlega skýr. Gæti ekki orðið mikið skýrari. Sömuleiðis núna, þegar við erum komin með fjárlög sem eru hallalaus, þá höfum við ekki lengur afsakanir fyrir því að hafa þetta ekki lægi. Margir myndir reynda að segja að við höfum aldrei haft neina afsakanir fyrir því. En það þarf peninga til þess að reka þetta kerfi allt saman og ef fólki finnist peningan ekki skipta máli, nú það ætti ekki að skipta máli ef við væri skorið niður. Þannig að það megar ekki sens. En núna eru fjárlög hallalaus. Það er svigrúm til þess að forgangsraða í þágu heilbrigðiskerfisins og Landspítalans sérstaklega og þá eigum við að gera það. Og um að gera það upp að því marki að þjóðin byrja aftur að nota traust, byrja aftur að sýna því traust að við séum raunverulega forgangsraða í þá. Flóttafólk og hælisleitendur er annar málaflokkur sem hefur verið mikið umræðin upp á síkastið og með réttu. Dag heyrðum við af þessu, fengum við þingmann ansi marga tölvupósta sem að skoraða á okkur um að breyta ákvörðun sem að reyndar að Alþingi tekur ekki nema í þeim víða skilningi að við setjum landslög. Það að vísa albanskri fjölskyldu frá Íslandi. Ég ætla ekki að fjalla mikið það einstaka mál hér hreinlega sökum tímaskorts. En það algengur miskilningur að fólk sé byrði á samfélög. Fólk er samfélög. Fólk er hagkerfi. Meira fólk þýðir stærra hagkerfi. Ef okkur tekst að taka vel á móti fólki og það er mikilvægt að við tökum vel á móti og það er mjög mikilvægt að við fjárfestum í því við ýmsum hætti, tíma, þolinmæði, umburðarlyndi og auðvitað bara beinhörðum peningum við allt það sem þarf að gera þegar til þess að standa vel á móti okkur fólks að þá græðir íslenskt samfélag menningarlega og efnahagslega í það minnsta til lengri tíma. Þetta kostar eitthvað í byrjun, það er eðlilegt, það kostar 16 til 20 ár að koma nýfæddu barni til þess að vera skattgreiðandi vinnandi borgari og stundum verður viðkomandi ekki það, en ekki erum við á móti því að setja börn í skóla, ekki hvetjum fólk gegn því að eignast börn, en þess að það sé svo dýrt að koma þeim til manns, varla. Það er málaflokkur sem að ég legg til að við eigum að líta á í auknum mæli sem fjárfestingu. Ekki innfallega sem einhverja ölmusu, heldur sem fjárfestingu og í því að standa vel að verki. Og það er mjög mikilvægt að við gerum það. Oft er bent á það að einhverjum öðrum löndum þá séu hin og þessi vandamál og það er hægt að læra þeim.
og einn mikilvægasta leksjan í mínu mati er að standa vel að móttöku fólks. Þá verður að segjast eins og er þann málaflokk að fjármögnun mínu mati hefur tilhneigingu til að vera frekar ófyrirsjáanleg vegna þess að maður sér ekki fyrir endilega hvernig ástandi í heiminum þróast eða hvar þarfirnar standa hverju sinni. Og það er eitthvað sem við þurfum bara að vera reiðubúin undir, en ég tel að við ættum miklu frekar að offjármagna þennan málaflokk heldur undir fjármagnan vegna þess að með offjármagni að þá erum við mun líklegar að mínu mati að stuðla að fjárfestingu til lengri tíma í fólki heldur en hitt ef við skerum niður í þessu málaflokki. Enda leggur minnihlutin hér til 200 miljónir í útlendingamál. Það er ekki einungis þó þessi efnisatriði sem er þess virði að fara yfir. Mér finnst líka mikilvægt að í umræðu fjárlög að þá tölum við framsetningu fjárlaga, málsmeðferðina, vinnubrauðina svo framvegis og oftar en ekki þegar við tölum við vinnubrauðu það nú einn að skamma annan. En ég hef nú haldið nokkra ræður hér mikilvægi þess að fjárlög séu á tölvutæku sniði og fagna því mjög að í frumvarpi opinber fjármál að þá hafi tekist að koma inn málsgrein sem varðar það að framsending fjárlaga frumvarps skuli vera tölvutæk. Það er eitthvað sem að ég fullir að muni veita meira gegnsæi heldur en kannski hinn háa alþingi endil áttar sig á. Fjárlög eru gegnsæi þeim skilningi að upplýsingarna eru til staðar, en það skiptir máli hvernig þær eru settar fram og það skiptir máli hvernig hægt er að nýta þær. Og núna þegar ég ætla að fara að reikna út eitthvað í fjárlögum að þá þarf ég að velja töluna og setja hann inn í töflureikni og finna einhverja tölur á hagstofu miða það við til dæmis neysluverðsvísitölu eitthvað því einnig. Og þetta er handavinna í tölvu sem að í raun og veru er ekki það frábrugðin því ef maður væri með reiknivél og pappír fyrir fram þessu, sem er fráleitt árið 2015. En sem betur fer og það ber að fagna því að þá kemur þetta til með að breytast eftir að við samþykkjum hið ágæta frumvarp opinber fjármál sem ég hlakka til að greiða atkvæði með. Því að það muna mjög miklu um þetta, það muna meira þetta í sambandi við gegnsæi og skilvirkni heldur en til dæmis að fækka skattþrepum, tekjuskattþrepum og þremur niður í tvö eða virðisaukaskattþrepum. Margir hér tala með réttu það að það sé mikilvægt að hafa einfalt skattkerfi. Einföldun er í sjálfu sér í eðli sínu þáttur að gegnsæi og það ber að virða það. En hins vegar verðum að líka átt að sjá því að tæknin breytist, aðstæður breytast og geta manna til þess að meðhöndla og vinna úr upplýsingum breytist einnig. Og í tilfelli allavega svona samtímans mjög til hins betra. Og þess vegna finnst mér alltaf svolítið skakkt að tala einföldun skattkerfisins í formi það að fækka einhverju skattþrepum. Ef ég hugsa með mér sem forritari, ef ég væri að skrifa forrit sem ætti að reikna á tekjuskatt, það væri ekki mikið flóknar að búa til forrit sem gerir ráð fyrir 3 skattþrepum eða 2. Eða 50 milljón skattþrepum með út í það að fara. Forritið sjálft væri ekki mikið flóknar ef nokkuð yfir höfuð. Það er að segja, ef maður er að nota forrið til þess að gera þetta sem ég legg til að við eigum að gera. Það er miklu frekar til þess að ná fram gegnsæi í skattheimtu eða nýtingu fjármagns að sýna gögnin á nýtanlegu sniði. Á sniði og í framsetningu sem hægt er að nota með tölvutækum hætti. Og það sem gerist er að samfélagi sjálft bregst við. Einstaka nörd eins og ég út í bæ sem maður hefur áhuga á þessu og setur upp einhvern vef eða býr til okkar forrið. Það gerist og það eru dæmi það. Ég nefni enn og aftur hvert fyrir skattunum.is, eitthvað sem ég stendi ekki að og engi pírati að mér vitandi. Ég veit ekki hvað sá háttvirti herramaður kýs. En það var allavega enginn úr okkar rauðum, það var enginn á þingi, það var enginn frá ríkinu. Það var bara einhver einn aðili út í bæ, einn einstaklingur með tölvuþekkingu. Hann hefði gefið sinni þurft að mikla tölvuþekkingu, hann nýtti gögn sem að voru gefin út og eru gefin út, sem er ársreikningur ríkisins, sem er gefin út á tölvutæku snið og mjög fínu snið ef út í það færið. Og þetta býr til gegnsæi, þetta býr til betri framsetningu á ársreikningi. Við höfum að gera þess saman með fjárlög og við höfum að gera almenningi kleift að nýta fjárlög þannig að hann geti sjálfur tekið þátt í forgangsröðun af verkefninu. Eitthvað sem að ég legg til að núna almenningur hefur ekki gott tækifæri til. Í það minnst ekki ef hann er í vinnu á börn og almennt upptekinn í lífinu eins og við flest erum auðvitað.
Því það er þannig að fólk hefur gaman að því að skilja gögn betur og tengja saman gögn. Það fullt af fólki út í samfélaginu. Og ef ekki fólk þá fyrirtæki, eins og datamarket eða önnur fyrirtæki sem hafa gaman að því að setja fram flókin og leiðinlega gögn í sætum og skemmtulum marglita línuritum og kökuritum og guðmata hverju. En þetta skiptir máli. En ég verð að segja það, ég vona að frumvarpið opinber fjárlög verði sem fyrst samþykkt og ég vona að þessi framsetning taki við sem fyrst vegna þess að þá fyrst held ég að það verði hægt að halda áhuga að verða ræður það hvað hefði verið hægt að gera þeim fjárlög. Þá fyrst held ég að það verði myndist tækifæri til þess að skoða jafnvel flóknari leiðir til þess að fjármagna eitthvað sem að maður ellegar fjármagna eitthvað sem að maður sér ekki annars hvaðan peningar hægt að koma frá. Eða hver áhrif, mismunandi áhrif forsendana myndu hafa á fjárlög. Allt svona verður miklu auðveldara ef þetta einfaldlega gefið út í tölvutækjusniðu. Og það mér satt best að segja eiginlega hulin ráðgáta hversu það hefur ekki verið gert fyrr. Og hér koma oft þingmenn í röðum og kvarta undan framsendingu fjárlaga burt sér frá tölvutæki. Bara á því hvernig pappirinn lagður fram. Nú verð ég að viðkenna að ég bara svo miklu vanari því að eiga við tölvutæk gögn að ég ekki einu sinni viss það hvernig ég færi að því að setja fram frumvarp eingöngu á blaði. Ég verð að viðkenna það. Ég einfaldlega hef ekki mikla reynslu af því. En hvað sem því líður að ef við ætlum að stuðla að einfaldara skattkerfi og einfald og meira gegnsæi í þeim málaflokki þá er þar sem við erum að líta á og í upplýsingamiðlun til skattgreiðandans, upplýsingamiðlun til aðila út í bæ. Það er leiðin fram á við í skattkerfi ekki endilega að hræra í prósentunum sjálfum eða velta fyrir sér hversu mörg skattþrep það eru í sjálfu sér. Það eru fleiri atriði hérna sem ég langar að koma inn á. Eitt af því er svona í nýstárulegri kantinum sem að mér þykir vænt um að fá tækifæri til að aðeins að nefna og það er fjármögnun sveitarfélaga. Og þá langar mig að nefna sérstaklega áhugaverða stefnu sem var nýlega samþykkt í mínum ágæta flokki Pírötum sem að varðar útsvar fyrirtækja. En stefnan í sjálfu sér einföld og þetta er allt til umræðu. Ég vil vekja athygli hérna á þessu, sérstaklega þess að hér eru fólk sem að þekki þessi kerfi vel. Ég hlakka til að heyra álit af. En það er svo hugmynd að af tekjuskatti fyrirtækja skuli greiða útsvar til sveitarfélaga þar sem viðkomandi fyrirtæki hefur tekjutengda starfsemi. Nú eru Píratar einungis með þingmenn af stóru Reykjavíkursvæðinu, Reykjavík norður, Reykjavík suður og suðvestur kjördæmi, en við lítum á okkur sem þingmenn alls landsins. Og þegar ég fer út á land og hlusta á kvartanir fólks utan stór höfuðborgarsvæðisins, að þá kemur oftar en ekki upp mjög sterk gremja yfir því að við hér í Reykjavík þykjumst og teljum okkur stjórnvöld út á landi. Teljum okkur einhvern veginn lítum svo á að fólk búi ekki raunverulega út á landi. Fólki út á landi getur alltaf komið til Reykjavíkur og peningarnir út á landi, þeir getur alltaf komið til Reykjavíkur til þess að vera síðan aftur dreift út á landi. Og þetta fær mér til þess að velta mjög fyrir mér raunverulegri valddreifingu, bæði hér á Alþingi og sömuleiðis þegar kemur að ráðstöfum fjármagns yfir höfuð. Það er oft hér bölsótast yfir svokölluð kjördæmapoti sem að mér hefur löngum þótt mjög ósanngjart vegna þess að það er ástæða fyrir því að við erum með kjördæmaskipt land og ástæðan er einfaldlega sú að hagsmunir fólks utan stór höfuðborgarsvæðisins með ekki einfaldlega gleymast vegna þess að hér býr jú meiri hluti þjóðarinnar. Og það auðvitað hefur sína vankosti svo sem ójátt vægi atkvæða og fleira í þeim dúr en eftir stendur spurningin hvers vegna fær fólk ekki bara að ráða sér svo litið meira sjálft. Hvort sem við tölum einstaklinga eða bæjarfélög, sveitarfélög, lönd eða landshluta eða hvað, þá leggir til að við eigum að hafa það að leiða ljósi að fólk almennt stjórnir sínu lífi hvað mest og öðrum sem minnst. Og það þýðir að við höfum að efla einstaklingsfrelsi og við höfum að tengja valdið við þá sem verða fyrir því. Í grunninn snýst lýðræði og einstaklingsfrelsi sama hlutin sem sjálfsákvörðunar réttur. Hann er á öðrum skala og í öðru formi, en hann þjónar í grunninn sama hlutverki að mínu mati. Og þess vegna þætti mér mjög áhugavert að
sjá fyrir hvað hugmyndis og þessi myndi hafi förmið sér, hvað var þar möguleika sveitarfélag að fjármagna sjálf það sem að sveitarfélag víða vilja gera. Það fer mikið af tekjum til ríkisins og síðan eru við hér að karpa það hvert peningarnir að fara aftur út á land. Auðvitað vera langskynsamlegast. Ef það kemur í ljós að landsbyggðin raunverulega getur staðið undir mikið af þessum verkefnum sjálf og hún gerir þetta bara sjálf, þá að spyrja fólk hérna í Reykjavík. En þetta eru þetta eitthvað sem að þurfti að kanna til hlítar og hérna, ég heyri víða frá fólki sem að ég til vita sínu viti, þannig að ég hafi reyndar endilega farið það að staðfesta það í hvert einasta tækifæri, að landsbyggðin segir stundum við sjálf að sig, höfum við efni á Reykjavík. Þá orðræðan sú að landsbyggðin framleiði nóg að verðmætum sem einfaldlega fara hinga til Reykjavíkur og við hérna í Reykjavík ætlum síðan að ráðstafa í allir þessir pólitík og allir þessu flandri sem við gengst hér meðal annars á Alþingi út frá fjárlögum okkur og svona. Þegar, en ef reyndin sú að landsbyggðin gæti að einhverju hluta fjármagna þessi verkefni sjálf, þá væri tilvalið að hún einfaldlega gerði það. Þarna held ég að sé tækifæri til þess að auka sjálfsákvörnarétt fólks út á landi, tengja það nær valdinu sem það þarf að lúta og gera því kleift að stjórna örlögum sínum betur. Ég held að það væri afskaplega jákvæð þróun fyrir þetta land. En að því sögðu það þá ég alveg viss það að það einhverjir gallaði þessa hugmynd sem að ég sé ekki fyrir enda veki hér máls á þessu til þess að kanna áhuga annara hátt eftir að þingmann á því og sér leiði hvort að þarna séu galla sem að ýmist fella hugmyndina eða í það minnsta geti hjálpa til við það að gera hana raunhæfa. En eins og ég segi, hugmyndin sem er útfærði í þessari ný samþykktu stefnu okkar Pírata er í sjálfu sér einföld og hún er að tekju skatti fyrirtækja skuli greiða útsvar til sveitarfélaga þar sem viðkomandi fyrirtæki hefur tekju tengda starfsemi. Og þetta kemur að virðisaukaskatti einnig, svo það sé sagt líka að virðisaukaskatti skuli greiða útsvar til sveitarfélaga þar sem viðkomandi viðskipti eða sala eiga sér stað. Nú síðast en ekki síst að það sem loka mínútum þá ætla ég aðeins að fella skatteftirlit vegna þess að í tillögum minnihlutans að þá gerum við ráð fyrir auknum tekjum ríkissjóðs í formi skattekna vegna aukis skatteftirlits. Það var fyrir einhverjum árum sem að ég notaði meira reiðufé en ég nota núna og þá tók ég eftir því við það, þetta er áðinni fór þín, að fólk hefur tilhengu til þess að stimplin á kassan einhvern veginn þannig sem að ég kannast ekki við að maður ætti að gera frá því ég var táningsaldri og var að vinna í sjoppu. Og ég hef svona alltaf staldrað við þessu hugsun í dágóðan tíma og velti fyrir mér hversu mikið af skattsvikum raunverulega eigi sér stað á Íslandi. Og ég óttast það að það laumist inn í menningu okkar ákveðið viðhorf gagnvart skatt undanskotum að það sé raun og veru eðlilegt, það sé í rauninni réttlætanlegt. Ég óttast sér í lagi að þetta viðhorf hafi aðeins styrkt eftir hrun. Þannig að eftir hrun að þá auðvitað upplýði þjóðin mjög mikið, upplýði hún mikið skort á trausti til stjórnmálamanna og þess að þetta kerfi, þetta ríki, væri raunverulega fyrir fólki í landinu. Og ég held að undir slíkum kringustæðan, þegar skattar eru háður, og við þessu skattur er hár, allavega efraþrepið, að þá er, held ég, auðveldara heldur en áður fyrir einhvern sem er í rekstri, sem er kannski gengur ekki mjög vel, að réttlæta fyrir sjálfum sér undanskotunda skatti. Og þessna þykir mér algjörlega á það reynandi að efla skatteftirlit í því markmiði að efla skattheimtu. Vegna þess að ef þetta menningarlega atriði festi rætur, viðhorf til skattundanskota, þá getur verið mjög, mjög erfitt að losna við það ef yfir höfuð mögulegt. Það er alveg frækt í Grikklandi til dæmis, hvernig skattundanskot þykja svona næstu því bara almenn skynsemi, hálfgerð vitleysa að borga skatta, allavega maður kemst hjá því mögulega. Það er afskaplega óholt viðhorf og við verðum að sporna við því áður en það verður að stærra vandamáli. Það er að segja ef þessi svona mildi grunuminn er réttur það að þetta sé að aukast. Þetta er nú bara órökstuttur grunur verið að viðurkenna. En mér þótti rétt að minnast á þetta
í ljósi þess að við gerum ráðferð þessu hér í tillögum minnihlutans. Nú það er ýmislegt fleira sem að væri svo sem hægt að fara út í en í ljósi þess að ég á einungis tæpar 30 sekundur eftir að ræðutíma mínum virðulegi forseti þá ætli ég ekki að hætta á það að geta komið neinu að vitja frá mér á þeim tíma, jafnvel þó lengri væri og lík því ræðu minni hér með.